Sa Cadiz City, joining us hapon sa itong pagpangalagad, si Police Captain Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police sa Cadiz City PNP. Ma'am, good afternoon. Si John Diaz dari sa Action Radio. Good afternoon, sir, and to our listeners. Yes, ma'am. Thank you so much sa time. Again, share mo dari someone would like to know, ma'am, kamusta nga ito ng security preparations para naman sa last weeks ng celebrations ng Dinagsa Festival dira sa Cadiz? Sir, for information, all personnel are already ready for the deployment for the PCF Dinagsa Festival. Oo. May ara kita, ma'am, augmentation, ngagin padala dira ang pila ka mga units, ilabi ng NOCPO, ma'am? Yes, sir. Actually, we have 122 personnel coming from different police stations and other 20 forces na ma-augment na rin sa amin, sir. Naka-standby na sila subong, no? Yes, sir. And tomorrow, we will have the stand-off ceremony. So today, ara na nila presence. Tomorrow, ay formalization na lang for the deployment. Tomorrow, sir, they will be reporting here in the morning, and then we will have the stand-off ceremony. Okay. Ma'am, ining aton nga security measure, major event ni siyang aton gisunod nga formula. Yes, sir. Considering na we are expecting damo na mga crowd. Inisa din naman yung mga turista, who will be coming in dira sa Cadiz, considering ito ika-50th year ini siya. Yes, sir. We are celebrating the Golden Dinagsa. So, madamo din ang mabisita diri sa among sa Cadiz City, sir. Subong, ma'am, kamusta ang situation? At kita, Wednesday kita, na amat-amat na may mga activity na kita. Kamusta din ang peace and order subong sa Cadiz City? So, as for the update, malinong pagmatawhay ang mga activities na ginsuguran sa January 12. Oo. Wala man sa mga related incidents nga nagluntad. So far, sir, malinong pagmatawhay ang amon din ngayon. Oo, anyway, kiti sila na anad, damandra nga kada amo sining mas season, naga-celebrate sila kaya ang Cadiz City, do ka pinasay na isang pag-celebrate, man kay do kada bangga, may nagabaligya, may nagaplaster, hindi kibla mo sila nga stricto kaayo, pero ka open para sa tanan. Yes, sir. Everybody is welcome here in Cadiz. Oo. Mamangkot lang ko ay, ano nga tundra nga mga do's and don'ts for the Dinagsa Festival? Ilabi na on the highlight on the 28th, nga may ara kita sang ginatawag lamitanay sa dalan, which expected na niya, dagsang pumuloyo sa dalanon, may gapang lamitanay, pinta, kagiban pa. Okay, sir. Mayari kami diri sa mga bawal kung hindi pwede natin ilatuon during sa pag-celebrate sa sir, sa Dinagsa. So, ginadilian ang bringing and selling of drinking bottled drinks, especially in the party, dancing party area, sir. So, strictly no smoking in the merriment area. Firearms, explosive, all bladed and pointed objects considered deadly are prohibited to enter within festival zone. Prohibition of scandalous paperboard statements during street dance. Prohibition of using enamel and other kinds of permanent paint to white or smear on the public during street dance. And prohibition and confiscation of backpacks and other suspicious bulk container inside the merriment area. Meaning, ma'am, ang mga backpacks is hindi allowed sa mga lugar nga damo gitawo? Yes, sir. Hindi pwede na magdala sa mga backpack. Ano ang aton dala ganin, ma'am, rationale sa likod sina? In case bala may mamangkot, nga hindi ni pwedeng backpack or something like that? This is for the security and safety of the public, wherein possible ang mga backpacks nag-carry sila sa mga bladed weapons or possible firearms. So, and it will hamper bala, sir, ang movement ng crowd kasi kung may dala ka pa nga bago magutok pagit tugang ang kaya considering ang crowd gasiksikanay na, so as much as possible ginabawal ginamo ng pagdala sa mga backpack. Okay. And the same man sa mga bottled nga mga ilim no? Nga mas preferred naton plastic cups na nga gamiton. Yes, sir, because mga butilya possible basi mga hindi ta ma-avoid na hubog na sila kag amo niya maghalinan sang nabuyanay bala, sir. Ma'am, parang kanay ng istorya, usually sa mga case, dinaguso, di bla, lamhitanay, usually may mga body contact. Anong aton advice, ilabi na sa mga kababainhan, who will be there, and then sa mga kalalakin naman, who will be there also, nga para malikawan nato ng mga malicious nga mga akto,
nga masuspetsuhan sila nga they are doing vices or something bad sa ibang nga tao, ma'am. Despite naman ba sila nga galamitanay lang? With this, sir, we are appealing sa mga magalagaw diri kag mag-celebrate ng fiesta nga let's be a people of discipline, no? Disiplinaw nato ang aton kaugalingon and let us avoid sa mga unnecessary movements nga maka-cause harm sa aton nga pareho sa especially kung ikaw babae, no? As much as possible, kabalo ka man how to take care of yourself kag kung paano mo ikandak imo kaugalingon, especially when you are in the public. Gani, ma'am, ilabi na nga hindi na niya makontrol eh. For example, may nagalamitanay, pati gani mga salakyan kung kaisa, dalasa, pagid ma'am, no? Yes, of course, kay amo man gid ang essence ang festa may lamitan na gid man, sir. So, ginahambal na nga dana mo sa mga bisita na you cannot get offended kung malamhitan ikaw or mapintahan ikaw because this is part of the activity. Oo. Kumbaga, part of the culture, hindi na siya mangin dinagsa or lamitanay kung wala sang amo sina. So, kung hindi kaya magpalamhit, hindi ka na lang yun siya magkadto, guro, ma'am. Yes, sir. O, kag hindi ka gud mga active because we want nga mga tao yung mag-enjoy, no? Hindi mag-ilinaway or hindi makakos ang harm sa iban. Oo man, no? Tsakto kina. Anyway, ma'am Gina, hopefully maging successful ang aton kay malambot nato ng zero crime related sa festival, no? Sa sining Dinagsa Festival 2024. Yes, sir. Thank you so much, sir. Yes, ma'am. Mayang hapon, ma'am. May hapon, sir. Action Reports, Afternoon Edition. Police Captain Gina Fernandez, ang kada City PNP. Doga ka surihanay lang kami na pero yung duwa naman Gina, no?